Rong gulapi, khwnai sunheri, ujon prai 70 kg. Sala o misimno nukmani pore norok sabo bai soljak? Kisa uansugwi naila bini mwkhangno naisugwi. O mwkhang bai saboni mwkhang kisa sol saila, kisa uansugwi naila norok. Norok maya hinkhe ang sai khwna rwno. Uansugwi je naikhe sabo bai mwkhang sol. Norok je uansuk tongmani amon baino solo bo. Sanani thangkhai o gulapi rongni misimni mung wngkha Donald Trump. Norok je uansuk tongmani amono. Social media tabuk viral wng tongo o Donald Trump misip. Omo wngkha Bangladesh o jeheno viral wng tongo tabuk. Social media o jephuru kasai phaikha o mangpili bororok o misip bai Donald Trump no sulaiwi salai tongkha. Jeheno naikhe hubahu Donald Trump hai. Chwng bororok to salai diba borok khoroksa khoroksani sat jonani hai chehera milio hwnwi, kintu o misimni mwkhang bai hinkhe Donald Trump ni mwkhang se miliwi thangsugo. Hinkhe norok khe o mangpili nukmani pore norok khe tamo sanani uchung kisa comment khai sadi. Tei paithak ani video no sajak khai like, subscribe, share khaidi, bwdai hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.